Agora ami la hatene atu bá ne'ebé ka, atu bá tasi ida mak ne'e ka, la hatene. Sira lego ha'u tun sa'e loos. Antes ne'e ami sei bá tula kolega Tommy, ne'ebé mak nia ne'e kontrakan hela. La hatene, mais ou menos 2 minutos tan, to'o ona karik. No kolega Lazari bá, Tommy mak troka fali nia. LB, LB. Maksud LB ne'e. Tráfiku ne'e mak estraga liu. Kuaze oras 9 nia laran ami hasai iha, ami terjebak iha be tráfiku. Até ne'e keta media ne'e mak be. Oh, pertama sini mak estraga. Ya, besik ona, mais ou menos metru, mais ou menos 200 metru. Liga fatin metru ban. Turista mós barak ba ne'e. Fatin mak ne'e, La Brisa, furak demais. Fatin ne'e kapás, kontente demais, furak. So, agora ami foin to'o iha fatin ne'e, fatin furak demais. Ne'e naran saida? La Brisa. La Brisa, La Brisa. La Brisa, La Brisa. Oke, maluk sira, to'o de'it ne'e mak ha'u-nia viajen iha Bali. Akompaña nafatin ha'u iha vida tuirmai. Iha ha'u-nia fatin upload, keta haluha subscribe, like, nafatin komen. Ne'e ajuda ha'u-nia vlog bele sai atu. Abrasu.